Үтө күнүнен бир дөйдүлаахтарбыт. Сергей Степанович Васильев Барагонская атынан улустаагы кең библиотека коллективина атыттан улуспутугар олонко декаата аһыллыбытынан барыгытын аҕардылиибит. Эһиги болгомтоҕотугар олонко биһиге уус алдан диэн киниге быстапката. Олонко саха народун энциклопедията, бары күндүтэ мустубут музея, саха фольклорун бары жанрдарын сиинтиһэ, киһи бары поэтической ниматын сиэргилете диэн суору намаллаан этэн турар. Ол да иһин холбоһуктаах нациялар үөрэххэ, наукаҕа уонна культурага тирилтилэрэ, 2-5 сыллаахха сэтиҥҥэ үй сүрбэ 5 күнүгэр саха олоҥхотун киһи аймах бүттүүнэ гарахсиир уус суран айынньытын быһытынан билиммитэ. Быыстапка бастыгы түһүмэҕэ олоҥхо туһунан өйдөбүллэргэ научный өттүнэн үөретиигэ ананна. Манна тыл үөрэхтээхтэрин академик Оттон Николаевич Бетлингтон саҕалаан Георгий Устинович Эргис, Николай Васильевич Емельянов, Василий Васильевич Илларионов, Агафья Иеремеевна Захарова, Галина Семеновна Попова, онтон да ататтар үлелерэ турорулунулар. Иккис түһүмэх биир дөйдулаахпыт филологической наука кандидата Иннокентий Васильевич Пуховка ананна. Олоңхону интриергячилер Иннокентий Васильевич от фольклора к литературе, героический эпос Алтая саянских народов и якутские олонходен монографияларын ааган билилерин хаңатыахтарын сөп. Ону тәңә кини ологун, үлетин туһунан Иннокентий Васильевич Пухов докумоннар, хатыскалар, этилерден Дмитрий Ильич Пухов таһаттырбыт кинигетиттен билсиэххэт. Үһүс түһүмэх улуспут олоңхоһуттургар ананна. Биһиги улуспут олоңхо биһигеден мээнэ ааттамматаҕа, ол курдук улуспутугар үөретиллибитинэн сүүс биир олоңхоһут олорон ааспыта биллэр. Бу түһүмэххэ эһиги Николай Бурцев омнуллубат жүһүннэр кинигетиттен олоңхоһуттар уонна олоңхо диэн үлетин кытта, салгыы олоңхо биһигерден кырайы үөрдээтчилэргэ, саха сирин, Сибирь олохтоох народтарын фольклорун интриэргээтчилэргэ анаммыт кинигени, уонна улуспут культуратын үлэһиттэрэ Мария Сивцева, Матрена Герасимова, Сардана Сысылятина билэннээн таһааттарбыт, уран тыл баһылыктара, олоңхолоох олох устара кинигелери, уонна олонхосуу тыл Усталданского улуса открытка наборун кытта билсиэххэт. Ону тәңэ бу түһүмэххэ быйыл үбүлөйдээх олоңхоһуттарбыт, төрөөбүтэ сүүс сүрбэ 5 сыла болбут Константин Назарович Бурцев олоңхоһут көстөкүн, сүүс сүрбэ сылын толбут Роман Петрович Алексеев, бөҕө Араман, сүүс 10 сыла белетеммит Петр Васильевич Оготоев, Бөтүр Оготоев тустарынан материаллар, кинилер олоңхолорун кинигелере турдулар. Олоңхону эдер ыччакка диэн төрдүс түһүмэххэ биллилээх поэт, государственный общественный деятель Платон Алексеевич Оюнускай атынан Саха СССР государственный премиятын лауреата Сергей Степанович Васильев Барагонскай оҕолорго анаан суруйбут эрчимен берген, үөлэн хардааччы, күн эрили, мөҥөрүүр бөҕө, Батастан Баатыр, айыы дьурағастай ден олоңхолорун кинигелере киирдилэр. Түһүмэҕи улуспутуттан тахсыбыт талааннаах дьаммыт олоңхоһуттарбыт кинигелере ситерэн биэрдилэр. Ол курдук Семен Черноградскай Чорнай, Галина Иванова Айтыына, Ульяна Бурнашова уяна айбыт олоңхолорун кинигелере. Бэһис түһүмээх 2009 сыллаахха улуспутугар ыытыллыбыт олоңхо ыһыаҕар ананна. Түһүмээх ол кэмҥэ баһылыгынан үлэлээбит Валериан Дмитриевич Троев дьаһала, Иннокентий Сыровацкай тылларыгар Василий Парников мелодиятыгар олоңхо ыһыаҕа өрөгөй ыратыттан саҕаланар. Эһиги болгомтоҕутугар олоңхо ыһыаҕа ысыах олонхо диэн бичик киниге кыһата 2012 сыллаахха 5 улууска ыытыллыбыт олоңхо ыһыахтарын туһунан кэпсиир кинигете турарулунна. Бейдиҥэҕэ ыытыллыбыт олоңхо ыһыаҕын ыытыыга аналлаах республикатааҕа научно-практической семинар материаллара Василий Васильевич Илларионов олоңхо ыһыаҕа түмүк санаалар